Nah, terimalah penampilan daripada putra-putra Temu Karya yang kali ini dengan gagah memperagakan tari payung di hadapan Anda. Selamat menyaksikan. Juante ai gelas juluq. Ayo nang. Karena dua kotak. Ya, demikian tadi telah kita saksikan bersama-sama penampilan daripada putra-putra Temu Karya yang sudah memperagakan tari payung. Nah, sekarang tibalah saatnya kami akan beralih ke cerita, di mana pada malam hari ini kami dari rombongan Temu Karya Tunggal Kayun akan mengangkat sebuah cerita klasik dari Kerajaan Pajarakan. Di Kerajaan Pajarakan terdahulunya terjadi pada abad ke-12 ribuan tahun yang silam, yang dipimpin oleh Prabu Jagatnata, yang konon juga mempunyai seorang saudara yang bernama Raden Jaya Prana. Dikisahkan, Raden Jagatnata mempunyai dua orang istri, yang di mana nama istrinya Dewi Nawangwulan dan Wulan Selasih. Namun, dalam kisah percintaan ini akan terjadi sebuah kemelut yang sangat-sangat tidak pernah dibayangkan oleh Prabu Jagatnata maupun dengan Raden Jaya Prana sendiri. Berawal dari istri dua yang selalu cemburu, iri hati dengan madunya. Bahkan, di sinilah perpecahan dua saudara terjadi antara Raden Jagatnata dan Raden Jaya Prana yang berakhir dengan pertempuran yang begitu sengit nantinya. Mari kita saksikan bersama-sama bagaimana kelanjutan daripada cerita yang berjudul Raden Jagatnata. Namun terlebih dahulu kita akan melihat para abdi dalam istana, yaitu yang sering kita dengar dengan julukan Inaq Bangkul dan Amaq Bangkul, yang akan hadir duluan di Bale Paseban Agung Kerajaan Pajarakan. Mari kita saksikan bersama-sama dan selamat untuk menyaksikan. Halo. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angkaq mau ni siring camat, apa? Sendeq teman tiang lanjutan masalah permainan niki, namaq semeton jari tiang nggih, saq araq laeq Batu Rintang niki nggih. Tiang minta maaf sebeleq-beleq niki dah. Laguq mangkin tiang yaq boyaq senine tiang niki. On. Sedang boyaq niki leq bale leq lain. Padahal araq ya tegawe leq bale. Niki, nggih. Ya ada suntik vaksin jegaran niki. Laguq ndeq araq dait leq bale. Uye botang boyaq jok deriki jok rentang sengaran sepuh. Ndeq araq wah sepuh leq deriki namaq semeton jari dah. Lamun araq jetang tunas. Halo. Inaq Bakul. Mbe lain aran inaq senu nah. Lelah kiaq pitu nani. Abang Kang. Kanda. Sekian lama engkau menghilang dari diriku, Kanda. Apakah engkau ndeqman pelot, Kanda? Kalau begitu, Kanda, tunggulah aku di jabatan ganti, Kanda. Pimpang pao tiarin bisa. Pimpang pao tiarin bisa. Araq semame kesai. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan enggak pelotan ya. Araq ongkat selile, laguq kekasar na bareh. Timaq beleq anak ketor na beleq, apa ite jaq ni? Areh bae. Jelap adiq kane lelah lok ngatih ni. Ndeq tao kuat. Misal na pelot, molah lalu bojaq boleh-boleh leq sirkuit Mandalika. Ah, ini ngamaq. Ah, mumpung gratis. Hidupku lagi ketiban bintang. Iya, terus, tarik terus, iya. Gemerlap cahaya. Iya. Sinarnya terang. Dasar masa lagi kebenaran. Udah manis, juragan empang. Tarik terus. Adik sinar. Punya kekasih macam sampean, orangnya kurang berhitungan, ngasih sewaan. Saya lalu nek, melilaq dia jalan. Coba tangkap sama dia. Pendamping sampean ngomong salah, mimi dan bapak, lamaran pasti diterima. Nah, ye sama biasa. Ini lalu orang si YouTuber. Ya, ya. Maka nunggak dikit ngenap dia. Hei. Belum like. Apa minum batang? Ah, kita. Pira lah? Ndeq baru pelot. Ndeq baru pelot. Mangku sudik vaksin madiq ke. Au, ande baru pelot gamaq kakaq, mudah-mudahan gamaq tame nerake ane. Aku ndeq kiniq tame nerake, saq tame nerake kamu, saq belang jenggit. Ini melo tutuq ke andengan lo. Nani lah boten ndeq pede-pede jari dengan nine, no ndeq temasuk kepeng. Apalagi nani wah, menga Jokowi wil datang di sirkuit Mandalika. Lalu juk sirkuit itu aja. Ketinggalan Jawa nana mak sai. Ida. Ana beraye. Hai, guys. Udah ana beraye kelibat perintah. Ama kakek. Tetung milik seni nonton yang bakake nu. Hah? Aneh, nyalaq mana kalu pada am tu bapak bare. Ite bae vaksin kene, kelelah kepiting mele vaksin no. Ndaq main-main, nani nu. Ndaq bae aneh. Piro tebeng kepeng si pas wadah nu? Ape? Piro tebeng kepeng? Ina, sene mah kemarin kerja side, iya kerja beberaye. Kanda. Ape kene merariq kecene, lueq lalu utang, keliq pudar, pudar namaan. Lamun tetu-tetu mele beti aja aneh. Alo. Ate seberau. Alo. Mulai putus di balik. Kanda. Kan gitu kan artinya. Masih berangan leq aku, Kanda. Be, ndaq be bepanas ni, bare. Giling ke bare. Tunggulah aku, Kanda. Mudah-mudahan dia cepat pelot, Kanda. Nenek sak puas, mata udah kan dengan anak dia, nah. Mungkin lagu pandi pagir, didi sama sama. Terus, cari terus. Saya dah kulit kita. Terus, cari terus. Uang tujuh pilih semata. Iya, terus, cari terus. Wah, lelenda. Terus. Ini lagu adik kenane. Laeq-laeq saat te adik. Ape? Miling saq tehip secara beneran. Oh, miling bersenang-senang. Nah. Lain saq Pur menuri tiri banggiau di awan. Terus. Ini seniman 2021. Ati juga seberapa? Sengaq lupaq pade karang kele batur-batur rintang. Mau arang kele malam sanani, Dokter Anda Siti Ramah Nigalo ajang BTN lan Rokaya Coki, Coki Manohara Ayu Titingnya cemplon nyentet. Semen. Semen sambil lulu aran. Au. Terus lagu aran kontek keje. Kesemen baru. Terus. Lupa ayu aran. Lagu aran kontek saya Ayu Ting Ting. Semel lah. Eh, Ayu Ting Ting ini mah. Dek, milih merariq ke jaku. Iko ada anak pepeh ni sekolah iru. Dia bahasa Tanjung Luar, dia bahasa Batu Nampan, kode. Dai. Lagu ita dah sai. Waktu ke merariq lain kaca sama bangkol. Terus badaan, badaan. Dia seteparan arah menikah di bawah umur. Nani kelas sekeq setengah SD. Au, apa kena sa setengah no jaq jebak sekolah entah kamu pulang. Milih tepekerosak si guru, kamu pulang. Iya, tak pun begitu terus. Au, bu iya, apa merariq ke kamu? Eh, nek gaji kesemal lah. Eh, kan dia merariq ke kamu, anu. Eh, em. Lu lalu utang ni nak ke sini. Terbeli yang ke TV. Engka iya wah ruang jelang, lamun ite sugih tu. Terbeli yang ke laptop. Terus? Terbeli yang ke kercis sirkuit Mandalika. Eh. Berapa teka? Lu angan ketimbangan darak saja manengka merariq puru-puru. Ah, au aneh. Nani bau bareng tangga senine bisa datang dua no. Apa? Bareh tangga senine, bareh lalu pitu ne. Para memesak ne. Oh, araq tembale. Eh, mbe araq. Tuh. Bekubur tinggang tegawe teduk. Nani sementara kama angkol lauk. Ah. Ndeq mele ngopi. Eh, mele ke. Laguq tate semenok no julu. Laguq nani sementara sambil ngopi, lu pinaqang kopi je sebenarnya. Halo. Di gebo, halo. Gebo mucair. Nang ning nung. Nang ning nung. Terus, terus goyang mati. Tang ding dur der, amo stop, tinjak aku, amo stop. Mustafa sakit hati, hati kalau sakit kasih, lalu cari hiburan, goyang sama biduan. Nenek muter lalu. Mustafa ya Mustafa, kurang saramu tega, biar saya obatin dengan ibu mujahid. Wow, wow, wow. Boleh dilirik, boleh dipandang, jangan dibawa. Boleh disuka, boleh dicinta, jangan diraba. Oh, ada yang punya tiga ekor, tangan dengan, tangan dengan, ding dong. Angkat lalu. Bahaya. Ya susah lombok. Tingambaq. Laguq araq beraye keti nyebuk laguq. Ini betaoq nine amaq. Aran wong perkosa si Gunama. Entah tu belai kakaq uni. Kakaq coba uni. Coba kene adi. Kakaq uni. Laguq araq madu ke laguq eleq tunda keleq. Laguq lah. Mele doang coba inaq amaq. Hei, bisa. Aran anu ijen tau lu. Ndeq naraq side kesandak. Di Timaq ancong-ancongan laguq lu manget. Aran taring inaq amaq Agnes Monica. Aran perinaq Inaq Rubaq. Aduh. Wah, lu gagah nani jaq semame kendeqin bao, ndeqin semet. Laguq lah, pemanto ken keras. Jero mati timaq, senine timaq congang-congang laguq lah. Wah. Aman. Araq ongkat senine ge, mbe alai ulama, ah. Oh, meni Amaq Angkol. Sengaq aku Amaq Angkol timaqan araq senine saq pertame, laguq aku lelah doang lalo petaqan. Bilang gubuk kempeng dengan, laguq si Pinati, muq kangen. Mbe muq kangen? Bagus selalu idap rase neleq aku. Oh, siapa dulu lah sengan? Itu melawan. Ndak bae, maman capak-capak lite jaq lebong misiq ke. Au, aneh. Mele berembe? Hah? Aeh, meno jaq. Mele berembe angkaq? Aku jadi mele berembe-rembe. Pokok nani saq senang. Kance. Kance sai? Kance senine sebengang. Ya. Kan mele melasing tepemadu. Diketau kan dia pemadu. Tau bae mele, ade saq pade tao idapen. Pade doang lasingan. Lasing. Laguq ndeq neman dait saq sekeq eno maraq derim tepeguli eno. Eno paling manget, kalah-kalah jaje pote. No. Araq ongkat. Nani meq tanggaq madu men les moda. Nani jelas paling kedap. Jage semeton jari bae tegiling. Oh ya. Terus adeq terus nani ke tanggaq madu-madu ti. Mbe adeq aja bagus apa kecil. Terus ane, turun tang benek mangkat tu. Terus adeq kejuluan sekediq. Kakak. Ane adik ke. Mbe menai kakak. Emang uiq boyaq no kakak. Kamu wah kepete macem ling pete, mulai rentang to bale papuq suar ling kepete ndaraq to kedait tem. Anak lo, popoqan ngoneq kakak. Angkaq kedung seaq telecok kenu adik butelang, mie puk lalo pete. Hei! Sok-sok akan popoq. Hah? Anu, coba badakku. Iye no kakak meno. Be, semaiq nak kurus lalo semamen. Abang maraq rempeh. Timaq saq kurus kenu aku badaq mirip berembe. Samping pesenine telu siq ape? Kalah-kalah jalan sembalun. Ndaq bae beduga. Kakak coba badaq. Hah? Iya, kakak meno kan kamu paling akhir. Sadaq saq none deket tebuk no. Be, pira merariq? Araq lah 2 bulan kau merariq. Lamun 2 bulan deh sampe tian empi, bro. Mencari, mencari hiburan malam ini. No, dekat nane. No, bagus no, adik. Terus adik terus. Jangan jauh-jauh, kita ke mana saja. Ada apakah kiranya di sana? Terus, terus, adik, terus. Ada air mancur yang pandai berjoget. Oh. Enggak berdendam, Mama, eh. Memang asik sekali. Dayung dua milim kerak, terus adik tu. Mencari, mencari hiburan malam ini. Jangan jauh-jauh, kita ke mana saja. Ada apakah kiranya di sana? Ada air mancur yang pandai berjoget. Musiknya tentu ada, memang asik sekali. Kakak. Apa itu? Lamun kakak. Hei. Coba suruh. Nane angkaq, lamun muah. Mbe senine saq pertame, Mai? Angkaq nani kelumpuh am lamun mele bedait deket. Arwah. Au, Mai. Nani jaq iye. Angkal. Oh, Titi Sendora. Jangan lagi kau bertanya. Nah, iya tahu dia. Mengapa aku berduka dan bermuram durja? Terus, terus duluan, adik, duluan. Apa sebabnya? Sejak cinta yang kau tanam, kau renggut dan kau curahkan pada lain orang. Hatiku senantiasa selalu tercekam bagaikan disambar petir sepanjang malam. Bagaikan menggelar api mencinta dirimu, Tuhan kekasih. Mule ndeq ndait penampilan saq pertame, ndeq mule bae. Oh, panas bedidan beri menggores hatiku hingga luka dan berdarah. Berpaling sedih rasa. Sabar, adik, sabar. Lagi hati diriku kini kekasih. Bagi Bagai jasad mati, terbujur kaku dan bisu, berteman sepi. Jangan lagi kau bertanya mengapa aku berduka dan bermuram durja. Sudah tahu apa sebabnya. Sudah cinta yang kau tanamkan sudah kau curahkan pada lain orang. Senantiasa selalu tercekam bagaikan disambar petir sepanjang malam. Wah, dia seneng adiknya. Angkat. Ina. Saya, ada apa, sayang? Ada, sayang. Kembe ngoneq-ngoneq kayak maraq Gunung Batu Nampar. Timaq saq maraq Gunung Batu Nampar, adik, laguq ye toq kenyamen baun batu, am kembe ke? Halo, sayang. Halo juga, Nona manis. Weh! Enak. Ini sepesaan doang. Ya. Derasnya harus dengan arahnya dengan baru. Ke bumi. Ndeq taoq selek setoen tanpa madu senine. Coba kebetulannya. Akan reda kembali. Namun air mataku ini, oh, terus mengalir tak berhenti. Semenjak cintamu kasih Eh, sayang, jangan menangis di depan orang banyak, sayang. Lain orang, oh, air mataku lalu berlinang. Ya. Bukankah engkau yang ini cinta di hatiku. Amang kau selain. Saya sebenarnya sadua ni. Hah? Lamun sesekeq ni jaq maraq Gunung Batu Nampar rungkah rue. Ya, berembe-rembe. Pokok pade Op, op, op. Dendeq pade galak-galak leq disidasan dengan taoq tadi ke. Nani ke terus terang ni, Titi Sendora. Adik. Oke, bi parang ke Titi Sendora. Kan ini meruan Sendora belah. Titi Sendora. Wah! Ndak besiaq, angkat ndak besiaq. Terus? Ya, betul. Aneh, aneh, aneh. Aneh tulung aneh bapak anu ni, makan menenda tu. Loh. Kekemas sepadu ni. Ndeq petoq taling kutang. Ndaq besiaq adik, selapuan pade mukang. Kayak ndeq besiaq, saya nggak ada peduli lalu. Ndeq pene bayam batung aku tak. Hadirin yang berbahagia, di tengah-tengah keributan, yaitu para abdi dalem istana, yaitu Inaq Bangkol dan Amaq Bangkol. Oh. Tiba-tiba hadir, yaitu permaisuri dari Raden Jagat Nasir, yaitu Dewi Awang Wulan beserta dayang-dayang. Anak, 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 anak.